Ngakiya ngingedwa azikho, wogcwele omama bodwa lana noma dansolo yedwa. Ngakiya ngingedwa azikho, wogcwele omama bodwa lana noma dansolo kodwa. Ngakiya la ngikiya ngingedwa azikho, wogcwele omama bodwa lana noma dansolo kodwa. Ngikiya ngingedwa azikho, gcwele omama bodwa lana uma dansolo yedwa. Ngakiya ngingedwa azikho insizwa Ngompoto madansolo madansolo umva. Ngiyekele ngifele kuye, uma engangihlula yini nginyule ngaphansi. Ngiyekele ngifele kuye, uma engangihlula yini nginyule ngaphansi. Ngiyogadlana ngizofika, ngeke ngivume ukudlala lo mntwana. Ngiyogadlana ngizofika, ngeke ngivume nje ukudlala lo mntwana. Ngiyogadlana ngizofika, ngeke ngivume nje ukudlala lo mntwana. Iso ngeso ngamane liphathwe zimpumputhe. Iso ngeso amane liphathwe zimpumputhe. Iso ngeso amane liphathwe zimpumputhe. Iyekeleni ngifele kuye, uma engangihlula yini nginyule ngaphansi. Ngiyekeleni ngifele kuye, uma engangihlula yini nginyule ngaphansi. Ngiyogadlana ngizofika, ngiyeke ngivume nje ukudlala lo mntwana. Thokoza, thokoza, thokoza. Khathesi uyaphuma noma uyangena zime emanzini la ibuka. Noma uthi ncane kudibheze endlini akuqala. Agumala gamala iphathi ikhaba kamhlezi masikazi uqala kanti ufuna ikhadi uqili bekeje yathi belethe ingane kanti belethe. Hilo ncedo ohlala uthumela indlovu muvu wazopha ngechama qedwa abonakala gcwane lenyoka uma ebonela isitove esidla amehlase mazenzele. Umandela emkhombeni wempaka ngingwe lemabalabala umcathanyana ugeda bemhlekiso logqaja kagesi engaveli moya. Unyoni kayiphumula umshawushile igodo lasehhotela. Ilijongo sentakazi emhlophe elikhonye phakathi kwethuba idolo kwajabula umthathikazi emthathazana kwaqhaqhazela imavave namasheke empunzi esemazingazini. Ilichaphozi olunyathela libanga amabibane igodla nxadlula lehlise enqanqeka. Bafana bami, bafana bami, bafana bami. Aleli phepha elibomvu ngithi ngibambele nangu madansolo usigubse oros ngisho nawo lo mdlalo ongakhumbuziwa kwalokhu. Ngisho lodwa ebhekeni, hlala la, kuyoqothuka insumpa namhlanje ngiyeza kuwe. Yimi umakhamela umbhemi esekweni ngincindise lomkhalanga hebi yanyanda ibuke nesibopho la elamshonela nganxayela geqa labanyeko labantwana hayi wasala nentshintshi wasala nesidanga sevo. Isilonda esibhibhekayo esingavunwanga mbilapho umfula omncane otshelwa emkhulu kodwa awugcwali. Isangoma esingathwasanga siyipelapeni yahlaluka sayihlaba esikhonkosini basiyesa umkhwele emathwasa eminyakanyanga adla imbumbo bheka umntwana udliwe. Imusala ushiya belisi ngitsho beniki uqala beqeda qede kuqala usebenza ebusuku njengombethe insizwa ziyame yasimcela udede. Liviyo ngingedwa yimi untatela semhlabeni mathi didilozi lengelozi manikeza idlozi nandozi yasho incebo. Ichapho sonyathela libangamabi bani yigoda malikhula lehlise malincele. Bafana bami, bafana bami, bafana bami. Sengingangawe mpembe, awuthi ngikuphe nazi-ke zakho ngiqhubeke nempilo, wena ubuhambe uyozingela. Wena uma shoda ngedatha azadayisa umjwane, uma jabule esilondeni njengempukane, unanana boselesele mkhabune iy'nkulumo lomatansolo umjwane odisitawula. Inphicaphica ngebonfila ngo-94 kodwa lishaya ngobuso bomzabalazo wama-76 inkinga abadlamambawo. Ase ngithi-ke mina, umswana wembaba into engangeni ekhaya u-10 over 1 usigubhu se-Oros. Ungqongqoshe ongangqongqoshe uma phuma ngewindi esikoleni angene ngekhamfuteleke emculweni qeda mvembanise ngenkamba zakhe. Unsumpa ongensumpa mehlo ugade nawubona hayi insumpa izipha amandla sekuyolama ugezane ey'thombeni. Dlana meva into ekufanele hlongandlebe ndila uzwa namhla uzozwa emzimbeni njengengoma. Bafana bami, bafana bami, bafana bami. Ngisekuwe mpeni. Umgogoma lomgogoma engazazi komoya ohamba engenamquba. Wakhatha wakhumbula ukuthi uhamba nqunda udondolo mntwana wohamba umile luqholo. Igcoba ngensulunga nje uzolunga ntonde esithebe njengengonyama uzongenzani. Uma khalela into zabantu wena ngoba iqale ngingedwa ikhuphuka ngithe ngisayipheka wena wabe usunambitho wokugcina sikhohlakalile. Angithi sithi sisebenza wena ukuyozingela ubuye lapho uyodlala irobhane nomama kaBhoya bafaka amathayi. Ziqhathwe phansi ebudukane umakholo abakubuso wamaciko qeda avela amahlazo prime. Ngamuze sethi amen. Ase simangala ke nje phela ukuthi kuphelele phi inkosi kaLife mayisibhimbo ngokusezingeni eliphezulu kanje. Wena uyinsizwe emakhishini mawushaya udadewethu wokushingele thina sibona. Usigubhu se-Oros sathi singamalamba adlile nje uyipakuza. Wongisiza masuchulwa amamba ugxile khona le kwanqonqoba nentambo wayifunda khona leli selesele. Umemeza usabela ufana kangide emakhabeleni kwasenge isigodi wathi unesibindi wepuqupuqu omndani wakwanqunu wokududuthe ukuthi akwenze ukuyayiphosa kuyiphatha kamhlezi wethu. Uthe qhubeka wayesethi uzele wemathwalo ngoba uzele ubukhulu bentenesha, wena uzele umnyuzi isilwane esinamandla siqokile sikhuphuka la ungakhuphula inkomo nona hashi. Uvalelise wayesethi bayofinya ngolimi njengenkomo njalo abasongela wena uphi nje umpheme wayesephela. Imundaba iphelele ey'fubeni zoyihla nonyoko unxeba le ndoda ingaba namhlanje kusasa iphinde. Impukane zakwanqulu ziyambhunga iqede ihlale engashiyi kumi. Insingizi emnyama mina lebhula amaphiko mhla ngigxoba u-Oros. Inyoni encane uma ndikuledliwa zinsizwa wongisiza namhla wayishaya uyisikele iqatha lokuyithokozisa. Ngigxoba ngensulunga nje uzolunga ntondo esithebe njengengonyama ungangenzani. Yimi ndliwa libhunqa igula lamanumzane gula lamaguqa into engathi ngiyambhotshozela oleba mfana kuyobonakala ngamafutha phezulu. Ngiphuma kwanongoma ehlala nkosi kwaguda inkomo bathi se-NNB nami nawe dalo osuthi kwavilani isigodi. Ake ngime khona lapha-ke ngilinde ukuthi khwasha. Ukushaya leli sindo leli amumba leli. Khani umuthi dibheze enduna kuqala. Ifo.